Yang kedua, pandang wajah suami, suami pandang wajah isteri, 4 pahala. Dapat pahala. Tengok bini tengah lipat kain. Ini kalau aku pandang ya, ini malahan apa namanya? Kenapa sih? Lihat-lihat. Ya karena nggak terbiasa. Apa sih? Iya, apa sih? Aneh ya jadinya. Yang kamu lihat tuh hanya pandang layar doang. Kejap diikat rambut. Rambut. Sok dah lupa memerang pun ada dah. Ya suami duduk kat sofa, Allah bini aku. Kamu siapa? Lepas tu bini lepas. Kau tengok. Ada marah pula. Ada marah pula. Tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semua, kembali lagi di Indoriek TV. Masih bersama saya Abang Anton dan Indoriek TV. Nah, hari ini kita lihat Ustadz dulu ya. Sudah lama kita nggak lihat Ustadz ya. Kemarin kita fokus di film-filmnya Piramli sampai lupa kita react Ustadz. Nah, kali ini kita lanjutkan lagi reaction Ustadz ya. Jadi kali ini kita reaction Ustadz Samsul debat lagi guys. Oke, Ustadz Samsul debat lagi. Nah, kali ini ada 2 nih videonya. Tapi ini video lama sih sebenarnya. Cuman kamu belum lihat dan ya singkat-singkat aja, yang penting dapat ilmunya nanti guys ya. Jadi yang pertama ada judulnya itu pantangan suami yang selalu orang perempuan suka buat. Pantangan suami yang selalu orang perempuan suka buat. Paham nggak? Pantangan suami yang sering dibikin cewek-cewek, dibikin perempuan. Iya, ya kan? suka buat. Maksudnya itu sering bikin gitu. Apa ya suka buat ya? Dia sering dibikin sama dia, padahal dia nggak suka gitu. Tapi tetap aja dibikin terus gitu. Itu maksudnya. Langsung aja deh kita lihat guys ya. Oke. Cuy, ada yang baru nih cuy. Apa tuh? Indoriek sekarang sudah resmi kolaborasi dengan Pak Le dan Srio. Hah? Pak Leh? Apaan tuh? Pak Le itu makanan siap saji atau ready to eat. Tapi bukan cuma ready to eat biasa. Pak Le ini punya banyak rasa dan dibuat dengan resep tradisional dan original khas Malaysia loh. Ah, yang bener. Ada nasi minyak basmati with ayam halia, nasi minyak basmati with rendang ayam, nasi putih basmati with kari kambing, nasi putih basmati with daging kicap, dan nasi goreng kampung. Wah, mantul. Ready to eat Pak Le ini cocok banget buat kamu yang suka traveling, camping, atau orang yang males masak kayak kamu. Emang gimana cara masaknya? Gak perlu dimasak, tinggal dipanasin aja. Namanya juga ready to eat, tinggal kasih air, mau air sungai, air hujan, air sumur. Air mata kamu juga boleh. Terus tinggal dimasukin pemanas yang udah include di dalamnya. Tunggu beberapa menit, udah jadi deh. Wih, gampang banget. Iyalah, Pak Le. Gak cuma itu, Pak Le juga ada varian peskari. Ada peskari ayam dan daging, peskari ikan, peskari kambing. Enak nih, aku mau. Cara masaknya juga gampang, tinggal masukin peskarinya dalam periuk, kuali, kompor, tungku, baskom. Baskom. Terus masukin air, terus masukin ayam atau ikan atau kambing. Masukin santan juga kalau kamu mau. Udah deh siap. Gampang kan? Iya gampang banget itu. Untuk kalian yang ada di Malaysia dan sekitarnya, kalian bisa langsung order di showcase TikTok Indoriek X Rio atau di akun YouTube Indoriek TV. Jangan lupa di follow ya. Oke. Gas, langsung di order. Indoriek. Ya, ambil lah 2,000. Orang perempuan, kalau orang perempuan tu bekerja ataupun dia ada pencen, dia tak nak duit suaminya tu, boleh tak? Boleh. Ni ambil lah yang tak adalah banyak sangat, 2,000 untuk belanja bulan ni. Abang jangan risau, saya ada duit saya sendiri. Abang simpan je untuk keluarga kita. Kalau ada yang kayak gitu. Orang lelaki jangan risau, itu tak akan berlaku. Kalau kau dah hulu memang dia sapu, tak ada dia tolak ada.
Aku nak tengok lah perempuan yang tolak. Tak apa bang, saya tak nak. Mana ada. Yang ramai tahu tak apa. Tu ada. Kan? Dah lama saya tunggu dah. Baru dapat. Tapi syukur. Yang penting suami kita bagi apa, terima kasih. Jangan banyak cerita. Kadang suami, lagi satu kepantangan suami ni, dia dengan penuh rasa seronoknya nak bungkus makanan bawa balik untuk isteri. Betul tak? Ya. Kadang dia bungkus nak bagi makan. Abang beli banyak sangatnya apa benda. Aku kan nggak pernah keluar. Kalau aku keluar pasti aku bawa makanan. Sudah yang ada aku. Ya kamu yang keluar dulu kan. Kalau aku kan nggak keluar. Kalau aku keluar pasti bawa makanan. Aku pengen loh kamu di luar ya, keluar dulu itu dulu kamu di luar, terus kamu pulang-pulang bawa makanan. Iya aku bawa makanan kok. Cuman kamunya aja yang nggak Itu ingat. tuh dengerin Ustadz itu. Sakit itu kayak gini. Kita nak beli. Apa? Tu kadang lagi. Kalau kau tahu aku tak beli tadi. Ya Allah Akbar. Boleh banyak dengan saya dengan goreng apa semua. Kau dah makan tadi berapa banyak nak makan. Macam mana tak gemuk dah semua. Semua baca. Semua baca. Oh perempuan apa salahnya? Apa suami buat balik tu syukur. Satu hari besok dia tak bawa apa-apa kau bising juga. Ah. Iya, aku selalu bersyukur. Ya abang ada bawa roti canai dengan capati. Ya ke bang? Alhamdulillah dapat. Kita Alhamdulillah makan kalau roti canai bawa dengan ya capati. Allah ya Tuhanku. Bang, kita makan sama-sama Itu salahnya. Abang nak minum sekarang ke atau tunggu kejap lagi? Kejap lagi lah. Abang pun nak bagi turun dulu. Abang nak makan dah tadi tapi nak tak makan dengan kau rasanya. Abang. Apa salahnya macam tu? Ini banyak cekadak. Balik cekadak. Balik cekadak. Itu seorang lagi. Kan? Ini mesti nasi lemak kat masjid kan? Lama baca pula tu. Hari-hari tak muak ke cari Ya, kat lain. kamu enggak ini. Karena Dah bawa tu cakap terima kasih. karena yang dibawa pun nggak ada gitu loh maksudnya. Senang hati suami, besar pahala. Betul. Suami balik satu lagi, jangan buat muka toyo. Betul. Muka tak puas hati. Ni pergi dengar ceramah ni bukan main ni, tudung berkilat-kilat semua. Ada lampu lip-lap. Kan, berkelip-kelip lah, manik-manik banyak lah. Seratus tudung ada. Jangan melambai Cantik, tepi. Ustaz. Tudung melambai ha. Balik rumah kan tengok. Dia buka tudung, dia pakai baju binatang. Suami sampai Allah Baju binatang lagi. Ya. Senyum pandang suami tu senyum. Iya, itu enak betul lah. Kalau senyum. Abang dah balik ni. Masalahnya suaminya nggak pernah pandang. Gimana mau senyum? Suami siapa yang nggak pernah pandang? Suami orang. Iya, suami orang. Iya kan kayak mana Iya, mau iya, senyum? betul. Apa tanya suami Yang kau balik? dipandang layar Senyum. terus gitu. Memandang wajah suami dengan wajah menggembirakan dapat pahala. Iya betul. Cewek itu Iya. enak betul kalau jadi Tempat cewek. itu. muka yang kita tengok dapat pahala. Apa dia? Pahala, Pertama cuma tengok muka mandang mak gitu ayah kan. dapat pahala. Mak ayah dah tak ada, dia zarah kubur. Jangan tunggu pagi raya je. Kan? Pagi raya nak pergi boleh. Jangan dengar cakap orang cakap pagi raya tak boleh pergi kubur tu, jangan dengar. Nak pergi aja. Cuma jangan diwajibkan, tu tak boleh. Nak pergi kubur mesti pagi raya. Pagi lain tak boleh. Ha tu salah. Ya. Tapi nak pergi bila pergi. Boleh, Termasuklah pagi raya nak pergi, pergilah. Yang tak boleh tu dia kata orang ni mengikut Yahudi lah apa. Yahudi pergi kubur, dia meratap-ratap kat kubur tu, yang tu tak boleh. Sampai Ya nangis-nangis Allah, biasanya. laki aku bangunlah, rindunya Ya, bang, meratapnya bangun nangis. abang, rindu ke Orang abang. Ha tu je. Ya kok? Bangun Kalau kawan, kuburan. langsung dia pula mati. Banyak benda lain nak buat kan. Itu satu. Yang kedua pandang apa? Yang kedua pandang wajah suami, suami pandang wajah isteri. Pak pahala. Dapat pahala. Tengok bini tengah lipat kain. Ya. Allah Ini kalau aku Allah. pandang ya, ini malahan apa namanya? Kenapa sih? Lihat-lihat. Ya karena nggak terbiasa. Apa sih? Iya, apa sih? Aneh ya jadinya. Yang kamu lihat tuh hanya pandang layar doang. Kejap diikat rambut. Rambut. Sok dah lupa memerang pun ada dah. Ya suami duduk kat sofa, Allah bini aku. Aduh. Kamu siapa? Lepas tu bini lepas. Apa gitu. tu tengok? Ada marah pula. Ada marah pula. Tengok. Bini aku ni Allah, dulu cantik, sekarang ni ada lagak cantik ni tapi tengok Allah, comel tu ada lagi, bila marah lagi comel. Dapat pahala tengok bini tu. Yang bini pula tengok suami dia dalam tengok-tengok dia tadi terlelap. Dengan kainnya, dengan apa duduk.
Bini lipat kain berhenti. Ya Allah, suami aku dulu handsome, sekarang seburuk-buruk makhluk. Kan, suami ni kalau tak bersikat kan kena tiup angin dengan kiri ke kanan dengan rambutnya tu kan. Tak apa, tengok suami dapat pahala. Ketiga tengok apa? Tengok Kaabah dapat pahala. InsyaAllah lah ya. Kita tengah buka banyak TV tengok tu, tiba-tiba Kaabah. sekarang kan banyak TV buat live kan. Live tengah tawaf kan. Kita tengok, ya Allah, Langsung tengok nampak enaknya, Kaabah. lihat Ya langsung. Allah, Ya, bila kalau lah aku nak sampai sana. sudah- Tengok dapat pahala, apatah lagi kalau kita ke sana. Iya, betul itu. Siapa nak pergi dengan Betul, saya bulan tiap 10, bulan. 12 ni boleh pergi. Tuh kan tiap bulan. No, bagi nama kat belakang. Betul ni. Bulan 10 pergi dengan Samsul Gaurau. Umrah dengan 2 Syamsul. Bulan 11 dengan Syarul dan Ajak Syirul. Tuh kan. Bulan 12 dengan Ustazah Hasni dan juga Kak Nur Sheila Amin dan Salwa Abdul Rahman. Tapi yang bagus pasal bulan 12 tu memang kita bawa ramai, insya-Allah. Jangan risau. Jangan risau pasal sampai dekat airport pusing balik, jangan risau. Insya-Allah. Sebab kita boleh lepas sign perjanjian catat dengan MAS Airbus tu, kapal terbang yang besar tu. Jangan risau, insya-Allah ada tempat. Ya. Kemudian bila cerita pasal yang keempat ni, yang keempat pula tadi tengok Kaabah dapat pahala. Yang keempat tengok Al-Quran. Tengok Al-Quran pun dapat pahala. Apatah lagi membacanya. Ya. Apatah lagi mengingat isi kandungannya. Apatah lagi menghafalnya. Nabi pesan, Nabi bagi tahu apa? Akan tiba masanya umatku nanti dia membaca Al-Quran tetapi tidak sampai pun ke tenggorokannya. Maksudnya tak sampai ke takak pun dia mengaji. Maksudnya apa? Kalau kat tekak tak sampai, apatah lagi pada hati. Cuba je kena faham. Dia ngaji, dapat kain batik, dapat kain plekat. Bulan puasa itu kan, geng-geng tadarus. Kan? Dapat tu je lah. Dia mengaji, tapi tengok. Sedangkan kita dah nampak kan? Kita dah nampak bila kita tinggalkan Al-Quran, kita akan rasa kekok bila mengaji balik. Yeah. Hari pertama, hari kedua tersangkut-sangkut baca. Yang panjang jadi pendek, yang pendek jadi panjang. Kemudian tiba-tiba tak dapat nak nyambung, berhenti sekejap, Sering ulang baca balik. Al-Quran. Masuk hari kelima makin lancar, makin lancar. Masuk hari ke-10 makin lancar. Sudahnya laju mengaji sampai ujung. Maknanya kena baca selalu. Ya bisa. Sehari kita tinggal Quran, seminggu Quran tinggalkan kita. Seminggu tinggalkan Quran, sebulan Quran tinggalkan kita. Sebulan tinggalkan Quran, setahun Quran tinggalkan kita. Setahun tinggalkan Quran, Alhamdulillah, kita bimbang seumur hidup Quran tinggalkan kita. Salah satu caranya tu, cuba hafal surah Yasin. Ramai yang dah hafal sebenarnya, tapi sebab tak amal, dia jadi terlangkau-terlangkau. Kalau baca sendiri tiba-tiba dah habis. Kalau dia baca Fatihah, kalau baca Yasin dengan jemaah, kalau dia tak buat kitab pun tak apa. Imam baca mula-mula dia tahu nak sambung sampai ujung. Betul tak? Sebab kita tak istiqamah dalam mengulangi benda yang kita dah hafal. Yeah. Macam kita pergi umrah lah, bacaan-bacaan tu kadang-kadang kita dah ingat lah, tapi perlu pergi sana kita ulang balik baru kita dapat. Tapi kalau kita tinggal memang lupa. Itu dia keadaan. Oke, habis. Itu yang pertama itu. Ada satu lagi videonya. Tapi oke lah itu tadi. Ada banyak ilmu yang bisa kita dapat ya guys ya. Semoga bermanfaat itu tadi ya. Kita lanjut aja lagi. Ini tajuknya ini, siapa yang patut kena pujuk kalau pasangan merajuk. Nah, siapa yang harus dibujuk kalau pasangannya merajuk. Ini sering merajuk nih guys. Kamu lah. Ya, langsung aja kita lihat guys. Saya sama ni bukan kata jangan buat penggiliran, tak. Maksud saya tadi, maknanya kita kena faham kadang-kadang jadi macam tu. Dan orang lelaki pun kena faham. Pujuk mak ni, mak tak rasa tahu dia kena bagi dia sebab mak si Zura bukan nama sebenar. Kalau mak siapa budak Zura, siapa tentukan mak si Zura jangan tak sihat pada. Ya Allah, ayolah tak kena lama nak lah. Tak lama nak dalam 7 hari kita bisa letak rasanya. Kemudian permuafakatan. Apakah masalah handle sesama. Jangan biarkan pasangan kita konten-konten jangan. Terus buat bila bini beranak, orang lelaki tawanan. Tak ada lagi alasan takut darah. Ada alasan. Kau menjual bini kau dalam darah, tak fikir. Bukan masalahnya, bukan takut darah. Kenapa betul ni?
nggak boleh masuk dalam tempat kelahiran itu, steril. Bukan takut darah. Itu alasan yang utama yang sampai tinggi dia bergana berdarah, hilang darah banyak. Iya, benar. Tapi pernah tak kita fikir kalau takut berdarah pasang di rumah kita je tau, pandang yo, jangan pandang mana, pandang bini kita yo. Ucap ya. Terima kasih kalau lagi tak tahu mana bini, tahu mana nak. Kalau bini tiga serentak, tahu mati tiga sekali, keliling bergana. Kau dah pek. Itu nak kiamat teman-teman. Kau dah pek itu. Kemudian pemilihan tahap kehidupan kita. Jangan berlebih-lebihan. Tanya diri kita, hidup itu macam mana? Jangan bermewah-mewahan. Kadang-kadang terlalu mewah tu akhirnya membawa kepada masalah. Oh, dia nak beli kereta ni orang besar sikit, dan jiran nak beli kereta besar macam mana? Oh, dia nak beli rumah besar. Akhirnya tak terbayar, tak tahu. Dah bergaduh suami isteri itu kita tak nak tu. Pemilihan tahap kehidupan kita. Oh, pemilihan Yang levelnya berarti. jangan puji suami support. Level kehidupan. Kita dah beli kereta besar. Kita bila nak tukar, Nah, iya. jangan puji suami. Jangan puji suami. Dan bukan tak dapat minum. Kadang itu kayak gini loh. Orang itu ya, kalau namanya suami istri itu mungkin suaminya lagi keadaannya bad mood kali ya. Nanya pun dikiranya ngepus. Nanya pun, bro. Gimana? Ya. Komunikasi itu loh. Bukan kalau ngepus itu kamu harus gini, pokoknya. Itu namanya ngepus. Iya kan? Iya. Iya, masuk akal. Oke. Cuma cakap jika kita tak boleh kita rosak cantik, tapi bang tak boleh pun tak kok. Yang penting abang ada dengan saya. Yo, gitu harusnya. Langsung lagi berazam. Kau tunggu 7 bulan ni. Abang kamu boleh terbaik depan dah keluarkan segala rezeki dalam itu. Oh, janganlah cantik tak kau doktor ni kasih sayang yang kau dah sebut tadi abang akan ambil. Aku 7 bulan ni bas bawa. Bus Kau dalam taman yang beli lawan gitu. Beli bus dia. Mana topeng kau nak dalam banyak topeng tu. Ada kan aku ni kau tak kalau cek. Sekali. Kemudian perendahan hati, mengalah. Perendahan diri. Maksudnya dalam satu hal jangan kita nak mondang je. Kadang-kadang bodoh tu ayolah tak apa. Dan nampak tokar mana kata apa. Bila kalau kita tak setuju kita tanggung je. Nanti dulu kita jangan gaduh, kita makan dulu. Kita fikir dulu, nanti kita bincang dulu. Iya. Kok Ya emang kayak gitu. Iya, emang kayak gitu, betul. Nggak usah ditus. Ya dialihkan dulu, ayo kita Iya. ngomong baik-baik, Betul makan, ini kata Ustadz, minum, betul. atau enggak kamu mau jalan-jalan dulu nggak apa-apa, Kok jalan-jalan kamu lagi. emang Ya ngomong- maksudnya kalau ada loh, kalau Iya. ada orang bukan aku loh. Iya, Misalkan betul. kalau ada orang yang bikin kamu kesel, Iya. kan? Makan dulu yang kenyang kamu. Ini kok perdong nak cakap aku ni suami tak suami. Babnya kebenaran perlu ditolak aja buat tu pula. Itu banyak kawin dengan lawyer payah. Kawin dengan lawyer. Tak ada dah. Kalau akan ada perempuan dengan lawyer maka akan biasa. Macam saya tak kahwin dengan lawyer walaupun saya legal background, saya tak kahwin dengan payah. Dan dia tanya saya apa rasional juga masak telur dadar. Ya masa telurnya ditanya apa alasannya rasionalnya. Itu kalau kawin sama pengacara katanya, lawyer. Untungnya kamu nggak kawin sama Tapi pengacara. masih lagi kita mengalah. Tangguh kan kalau nampak dah bakar pembincangan tu tangguh kejap. Ambil wudu. Elakkan marah tu kan. Dan paling bahaya kan marah tadi. Kau tahu marah tadi, tangan boleh sampai, kaki boleh sampai. Sebab punya tu. Kita ni dah tahu kat mana dia relax. Jangan kita main basuh pintu ni orang perempuan tak suka. Tapi kalau dalam hal sekali-sekala pakai tak apa. Dah cukup, tumpuk tangan. Kan? Taman. Kadang suami memang kata putih ke suami. Orang perempuan kalau hormat pada tu. Tapi ada masa. Jangan. Tapi kalau hari-hari taman. Bini boleh juga apa-apa dulu. Hari ini kita boleh nyamuk taman. Bini tak boleh cakap. Kemudian pengetahuan ada ilmu. Selain mendatang kuliah picit buku sekarang banyak. Orang perempuan pun cari buku. Ada satu buku tu bagus untuk orang baca perbuatan seorang ibu. Apa? Saya tengok bagus doa untuk
sekarang orang jarang yang suka baca buku. Kemudian persuasi Beralih ke juga sampean. orang perempuan kena pandai pujuk suami. Orang lelaki pun kena pujuk isteri, jangan nak pujuk tentang perempuannya. Dua-dua kena pujuk. Oh, dua-dua harus menuju. Iya, dua-duanya emang. Iya. Ingatkan. Bilang satu itu kan. Tulang tengok kan, mak kita ni kan dah lama tak tahu kaca boleh cakap kan. Kena pola kaca elok kaca ni. Lama kalau elok tapi color itu dah outdated. Tapi macam tu lah, kalau boleh nak color kan biar boleh lampu macam besok hari cerah tu kan nampak kan macam tenang je bang. Jadi kita fikirlah gambar kapal. Jadi kita dalam laut gambar ikan gunung. Kalau lagu tu bang setuju lah, kalau ikan tak setuju tak apalah, nampak pujuk dia elok cakap. Kemudian seterusnya kawal emosi dan perasaan. Kawal emosi, jangan melayan kemarahan kita sebab setan tu memang bising. Iya emang, saya Bising, cakap dengan kau boleh tidur. Kalau nafas yang pakai, karena biar dia tahu. nggak sadar kalau itu setan. Kemudian Siapa? pemberian nafkah. Itu Bagi nafkah. ya orang yang marah-marah itu dia tuh nggak sadar kalau di sampingnya ada setan, dalam dirinya ada setan tuh nggak Si sadar. abang tak apa bang, abang simpan duit tu untuk bayar bil rumah kita. Saya akan bantu macam saya. Yang ni saya bantu sikit. Itu tak apa kalau dah setuju satu berawal tak apa. Tapi elok lah bagi. Tak aku wajib bagi. Kalau isteri tak nak dia bagi. Ia sebabkan menyambut seruan penceramah malam tadi, mulai hari ini akan bagi ambil lah belanja. Ya Allah, pokok ni bang RM20. Untuk kemudian RM20 apa cer? Patut syukur alhamdulillah bang setelah 20 tahun dah ambil RM20. Setelah 20 tahun. Kau sini-sini dia. Iya, memang sering sendiri-nyindir tuh kalau cewek-cewek. Ya gimana? Kalau to the point nanti marah. Apabila kemudian apabila dalam kita banyak adalah dalam ibu bila ya Allah abang ni setuju tak orang kalau lelaki macam tu? Setuju tak? Setuju tak? Salah otoritas. Ya realistis aja loh. Saya ni abang jaga saya cukup ambil satu orang baru lama kan. Tak pun besok start nak pindah belajar. Apa ni bang? Ibu-ibu dah mula dia telefon anak. Orang mengumpul beli dia. Abah kau dah dapat tanda dah. Asal lagi baik-baik dah nanti. Kalau dia minta esok semua ini nampak macam mana macam mana tipu bagi manggil ni kan. Iya, kenapa? Karena itu ya, kalau laki-laki baik gitu tiba-tiba sama istrinya bilang mau mati. Ya karena nggak terbiasa aja mungkin tuh apa. Tiba-tiba baik-baik Kecuali gitu. suami itu baik terus tiap hari. Itu kan biasa Ya, cuma nggak jadinya. kelihatan baik, cuma nggak kelihatan aja. Bukan maksudnya nggak kelihatan, nggak sadar. Mungkin hal-hal kecil yang nggak kamu. Tahan dengan amanah juga. Ya bisa jadi. Karena hadis Nabi la iman dan liman la amanah kalau tidak beriman orang tidak menjaga amanahnya. Waladina liman la adalah dan tidak beragama orang tidak melaksanakan janji tak boleh. Yang tidak beragama, tidak beriman orang yang tak laksanakan amanah. Amanah itu jadi suami, amanah jadi seorang mak. Jaga anak-anak pun amanah. Ingat anak-anak daripada lahir sampai ulama dulu kata kalau kita buka kita lama 7 tahun pertama 7 tahun pertama layan dia seperti gajah, apa dia nak bagi. 7 tahun Budak-budak anak. 7 tahun pertama apa dia nak bagi. Apa yang dia nak mau mainkan kasih. dia nak dibagi 7 tahun 7 pertama. Layan dia seperti gajah. Sekarang pada RM2 banyak. Apa yang mau? Berilah mainan RM2 lah budak berapet dia mana. Besok tu patah. Tak ada rugi mana rasa RM2. Pergi boleh lagi. Contoh layan dia 7 tahun pertama. 7 tahun kedua pula layan dia seperti hamba. Suruh dia baik baju. Oh, Suruh dia ajar. Ada perempuan ajar dia masak. 7 tahun pertama di kayak raja, 7 tahun berikutnya kayak hamba. Hamba tuh kayak apa? Orang suruhan gitu. Ada lagi ajar dia kau main rumah. Ajar dia baik dia. Ajar dia kau macam mana nak Betul, beli. jarang. Ajar dia. Kalau dia nak sentuh tu
tetapi dulu, nanti dulu abah akan decide dia apa. Layan seperti apa, kan apa lah dia, tapi layan dia apa. Kemudian bila dah selesai berapa tahun, layan dia seperti sahabat, jadikan dia kawan kita. Iya, betul. Supaya 18 tahun berarti. 15 tahun. Kan? Iya, karena sudah dewasa 15 itu. Kita nak mau mana mau. Betul. Dah awak tapi belum masuk lagi. Cara Yang penting dia di situ kan kita tahu. Di situ kita boleh foto kan. Yang perempuan masih terima. Tadi kan ada orang bagi sebuah kat saya. Tak tahu nak buat apa. Kan budak pensel yang ada tak gambar. Ada lah gambar dalam majalah sekolah ni cuma tengok. Wih kan sebudak. Tapi kamu tingkatan berapa? Tingkatan 3 nanti dulu lah. Iya. Agar kawan masa kisah tetapi maknanya dalam kita boleh kontrol. Faham? Tu pendekatan. Kita kontrol cuman nggak terlalu tertekan. Terlihat Iya. nggak harus Jadi sahabat sama dia. itu nanti umur 15 tahun. Ya, kemudian itu perbanyakkan aktiviti agama dekat rumah kita. Dekat rumah apa lah? Contoh yang seminggu sekali yang saya cakap tadi kita jadi imam kan. Contoh maghrib. Lepas yang maghrib doa. Lepas doa tu buat satu kelakon musik. Supaya pula satu kata apa pun baca satu hadis. Sesungguhnya dalam satu hadis Nabi menyebut, janganlah kamu melanggar amanah kamu. Sesungguhnya orang yang melanggar amanah itu sifatnya adalah tidak lebih daripada orang yang kafir. Contoh sekali Quran. Bila dibaca Quran, itu kebahagiaan. Tapi amanah itu apa pak? Amanah itu tanggungjawab macam malu, alam, haji, antik, amal waktu nak. Boleh orang, boleh nyampunan. Semua orang semua ada amanah. Amanah di sekolah apa? Kenapa belajar? Jangan main-main, jangan cinta, jangan kau kacau sana kacau sini. Kau belajar sebab itu amanah. Nampak? Jadi kita bawa nilai-nilai agama dalam rumah kita. Saya cukup berstakat. Sebab saya tengok macam-macam saya dan dulu kau kiri, kau jangan kanan, kau pusing, kau jangan tutup negatif, kau jangan apa tanda ni kan. Dia orang yang duduk tengah memang macam tu, melainkan orang yang nyandar ini. Tapi kat sini dah, tempat lain dia cakap ni, kat sini tak tahu tempat lain. Ya? Jadi mana kan? Saya cukup rasa terima kasih banyak. Pihak yang terkuasa surau dan sedih yang saya berani minta maaf. Oke guys, habis guys. Ya, itu dia tadi ceramah Ustaz Samsul Debat. Ini nggak terlalu lawak tapi banyak betul. Banyak penyampaiannya. Iya, banyak Bagus juga. pengajarannya ya. Banyak banget tadi guys. Ini isinya Langsung. iya, isinya daging semua ini. Isinya ilmu semua ini guys ya. Semoga bermanfaat juga untuk teman-teman sekalian yang sudah menonton video ini. Dan nanti kita lihat lagi ceramah-ceramah Ustadz yang bagus-bagus, yang menarik-menarik, yang lawak-lawak juga, yang penuh pengajaran juga ya dari Malaysia. Jadi stay tune terus di Indorek TV. Mohon maaf kalau kami berdua ada salah-salah kata dan salah-salah ucap. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.